Doa malam. Semoga setiap kesulitan kian mendekatkan aku padamu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus yang berlimpah kasih, kunikmati keindahan malam ini dengan penuh syukur. Puji syukur kepadamu atas pengalaman hari ini yang telah memperkaya kepribadianku, terlebih atas jalan keluar yang Engkau karuniakan kepadaku dalam menghadapi kesulitan. Tuhan Yesus, di penghujung malam ini, aku kembali merefleksikan sikap dan perilakuku di sepanjang hari ini. Tuhan Yesus, kekeliruan dan kekilafan masih mewarnai hidupku, terlebih keluh kesah yang terlontar dari mulutku setiap kali kesulitan menghadang langkahku. Ampuni aku, ya Tuhan Yesus. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Tuhan Yesus, aku ingat akan kesaksian Rasul Paulus. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Dengan ayat itu, Rasul Paulus mengajarkan kepadaku untuk menyerahkan semua perkara kepada-Mu semata. Ya Tuhan Yesus, dengan kekuatan yang dahsyat, Engkau sanggup menyelesaikan semua kesulitan dan kesesakan yang kualami. Ya Tuhan Yesus, semoga aku bisa memetik pelajaran dari setiap kesulitan yang kualami. Kiranya setiap kesulitan dalam hidupku kian mendekatkan aku padamu dan menuntun langkahku agar senantiasa berada di dekatmu, ya Tuhan Yesus. Hanya Engkaulah andalanku dalam peziarahan hidup ini. Tuhan Yesus, gembala yang baik, kiranya Engkau tidak membiarkan aku sendirian dalam menghadapi kesulitan apapun, sebagaimana janji-Mu, ya Tuhan Yesus. Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberikan kelegaan kepada-Mu. Tuhan Yesus, Engkau mengetahui berbagai kesulitan hidup yang kualami. Tuhan Yesus, aku ingin mencari jalan keluar bersama-Mu. Ku yakin, bersama-Mu aku bisa terlepas dari berbagai kesulitan hidup. Tuhan Yesus, semoga kesulitan yang kualami ini kian mendekatkan aku padamu. Tuhan Yesus, sesaat lagi aku hendak melepaskan segala lelah dan letih jiwa raga. Engkau tahu bagaimana aku telah berupaya mengatasi kesulitan yang menguras energiku. Kiranya Roh Kudus-Mu menganugerahkan penghiburan kepadaku hingga aku bisa terlelap dalam damai. Tuhan Yesus yang Maha Kasih, semoga esok aku terjaga pada waktunya
dan terpana menyaksikan perbuatan-Mu yang ajaib, ya Tuhan Yesus. Semoga melalui kesulitan yang kualami, aku kian dekat pada-Mu. Yesus, pelindung kami. Kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.